Sonuları kere ot, drabolarım. Мирнеге бану лехете сюрбесетте миллион солку байтан тахсы сумманы уарда диен уарбаланар. Кассир жақтары кытынча сюрбесыл кулын тутар айыттан сағылан терілті қарчытын ылан онлайн казиноға онюребит. Үптей бетін билдері мәрі уарбалана ачы программаға сымбия сыппараны сұруяра акталара уларатара. Білген жақтар қорымнену толору төлюрге белемін билдерер қолу бұнай жыланы көбіттілер. Дойдуга үлі дуға барын аны мантаныла дистанционы неманан түәрсияқтыры Сокуынға президент үлі баттады. Саңы Сокуын үлі көрдүйірі Сабиседовани ағыры судырғын ұруға. Үлі берәчілер кумағы электронна неманан үлі баттықтыра. Надылағы етінері цифровой көріңінен бар болуға. Маныға үлі берәчі үлі көрді үшіні документ электронна кептәғін сәретектәғ, онуға кейе аккастанар бұраптақ. Дойдурден коронавирустан тынары бастыбы жан алтығын үз бірігіна алтуынырттан үйеғе састағы жан болар. Инни көрдіріні ұрыста атағалар. Алтуынырттан аға састағы кейі ғырыттан сұрымы суаланыда 5 түгіл үрдік ден жинчі етімінен бардылар. Маныға ғырыттан қарыстаныға вакцина сүрін көме боларын. Әтәділдер. Беге поликлиника өтігер 2 вакцинация кабинеті бар. Оны 1 кабинет Горького 9400 адреска бар. Бастық кабинет бұд 37 кабинет маңнайғы дәсігі вакцинация құралылар, онына 200 кабинет, 200 дәсігі әмен вакцинация құралылар. Білігін біғеға ғам ковид-вак 2 компанияның вакцина бар. Спутник Лайтс, ковивак 2 компанияның. Мұнаттың бүкіндерге эпивак, корона вакцинатын келерінге тәхебіт. Социальный газ тағын олы бетер газ сетімегер борбасқа қолбануға саяпқаны құмию барар тұрарын тұғынан Саха Транснефтегаз пресс ұлыспата етенірер. Білінге тұрғынан сүйіс сүрбе жекет ергенігер дері газ сетімен тарпыттар. Олар әрі газ сетімегер қолбур сүрін үләте келер сылға күйіске барыға. Газ сетіме тердірлібет ақ кеккен хеленелі ақпуынларға 2 тұйынчы сүрбе 100, сүрбе 4 сылларға тардықтыра. Тұстан программа қыттар иниттен анал саяпқаны Саха Транснефтегаз компания сайтығар кейрен ұтылар. Самай сүріне сере онына жені баз білері тұғылыр регистрация бар болуқтақ. Саха Сергер Селий муғын онына ұңуғын қостурға 15 қотулуысқа 701 лицензия бар. Бұ үлі қабына сұқуыңы олығыран бірап өттінен салайтырара сүріндедірі ұраты болғым тоғасымдар. Дағытан әттіққа Ания Дырақтен федеральный сұқуын мамант ұңуғын промышленный сылғынан қостуыру туғанары сүріндер. Тұстақ сұқуыны сетерен қоторын берерген ан Госдума Саха Сереттен сылдер депутаттыры саңа сұқуын барылын оңырдылар. Білеген барылы парламент сіз комитетігер көрілілер, оны тәне үлтіменге ме мамант фаундын әргеті боп рухынырыттылар. Костомут маман фаунатын сиелин бөеттіктерін әргенерге атыға тағарға условия Саха Республикатығыр үстен құлдалек. Исқоғана ден бұ маман мұғын қостуыр хеддер недрам оригинального значения. Бұ республика бәті жәйір хеддері болуқтақтыр. Өтші бұ лицензирование бапыруға айылғаны қарастыр бапыростар, оны бұ костомут бай абарота туғаныта Хоконной болоте. Джекусыгы сәтті 19 кварталғы үйінер көліне паркатын тұтуыны белемнелер. Сыя таз атақтарын түйеректірі. Бәлетер болыққа бұ үтчаты сайынырыға Сақасырын бір ұлыған бір егі болар. Каландрашвили улуса кытыгар куранах турбут кеңес серик күрөлемиде кахаламыда улахан тутууну ыйтарга камсаахын сагаламыдын мектилир. Ону деңе урут манна турбут эрге тутуулартан ордон калбытын ороан таары бас төрдүн тимир элемелерин ырастаахын үле элбех. Ол бүттаганы үйнөр күлөөнө парката оңоулар сирин дяксилен қос-қос кумақ таз кутан бөгір көті өқтірем. Теңінен атын материалары тахан олыңы ұйтын тұтуға түйін өқтірем. 5 тұғынчы квадратный метрі, основном тек кәтәш тәқынан бұран үсі тәш тәқ дек ұтты. Бі басты кәтәғі үйі қалғынға тұрар болар, колонналға тақсалар, онтан ек кәтәш ұтуақ болар, атапылымай де болар. Үтчекка аналлақ барғай түйілге істері-тастары түгірік жыл әргетчі сандарықтақ. Әдір жон жарбайларығар велосипедінан сылжаларығар табғастақ болу оғам, паркаға 5 тұғынша мағы олардықтырына күйоғынан суыну оғам. Онтан күхіңі ағамдам тұмдыларға үтча жон оғаймақ, қанқылан қатысқалыр сірдіне оғам. Зимой бұйт еші такой каток, который будет
значит, подвергаться климатической коррекции, как говорят строители, да? То есть попросту здесь будет обогреваться такими инфракрасными излучателями определенная зона, ну, которая немножко поднимет температуру до более комфортной. Чуга Сергин хананда суах кенчерге скилге анаммы тутуну оңыруга балтара миллиард солговай барыхтак. Оны алыруса компания үбілюр. Уйнер көлені парката Эдерджон өйсана өттінен сайдаларгар, чеген сылжаларгар жайыған анығы технологияны дөбөгінік бағылыларгар туалыған. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Артем Алексеев, Чекускай. Сонун салгыбын республикага айти өңөнү таздайдуга тахары киллербит барыха 35 миллион долларга теңнесте. Онун сахасыра айти технология эгетигер уан самый барстах регион ахсангар кидде. Инновация министерствата билдирерінен регион уу келенге иннеку көнге тағысты. Султан сылар сияғыры болбакка андуйдыры нагар кытта бейен отын өңөтін тахарар олықтуа кампаниялар әлбәйін еллер. Онын тенге ескі ғарияр төхі болыр хакатуонлар акселератордар әлбейлер. Мантан специалистер саңа өлеместелері өз күллер. Республика оғылыры арабата техникадан сөбілі әнжіртан алылар, кеннер сатабылларын тұрғытар арабаквестен республика тағы көрек бұйыл сәттіс төгінен ұтылында. Робототехникаға тұғыламы да сколы ғылырғараннанла Харбаквес республикатағы көрәк бұйыл білділіләк сәвескай салаятчы Степан Гоголев төрәбіті сүй сүрбе 5 сылығар сығырылан ұтылынна. Манна барыта республика сүрбе районуттан 239 өренәтчі қытынна. Робототехника бәті бұл білінгі конструктордар, бұл білінгі бігеға балылар лега болылар. Ол лега қаз бидді келгі бар. Ол наборын күрі әрдіғаттан сағылан болан интерегір. Оны бюджеттен ұратыта ден манна тоқ болар, автономнай болар. Ол ата робот бәті программалы атақтарына, оны загрузкалы атақтарына қамсыр болар. Ол оны кеннер интерегір болар. Анбастан Арабаквес қаңала сұлуғығыр 2015 сыллаққа ұтыллы бұта. Бүкіреғі Қампортос қолатын директора Николай Тимофеев етенне, Семен Данилов атынан Берджігестәқ Ортос қолатын директора Маргарита Константинова көғіләхіннерінен тәріллі бұта. Манна дағытын әттіққа Горной районын үйрен әтшілері бүкіреққа 5 төгіл бастан тұралылар. Кі министерство инновация онына үйректәхін министерствоты өйен, юные якутяны ген ресурсный центр бу сетте сылын бигитне дидкетте тевистенге бу күрәкте хине үтхан онна элбек пагай партнёрдар онна спонсордар бар булан булбуттара инники иттүгер биги оглор бут сахаһеригер бу тымны условияга үлелир роботтары аяктарын сепете диен идеялар киреллер. Робототехникаға жоғырдағы оғылыр үгістер білген қаз бірді ескуалыға бұқайысқа кейірен әлбәғ өрен әтші болғым тұтын тартта. Мен робототехникаңда бәйіс қаластан әтші ебін. Ана жүкісіңгі дұрын көріғар басты еместі ол бұтым. Мен робототехникаңда алыс өбілеуен жарықтан арғаны интерегіндей. Программирование түтер бірің барын алысына алық. Робототехника хайысқата бір серге тоқтан турбат айылғылақ, кене олыс түргеннік сайддан ехер, олайы программаны, техниканы барытын тәңе саңардан ехеллеқтәқ, онылға өріқтәғін систематығар, саңа хайысқалары бағылырға тұз қолалырғар техниканнан қатшиян таланнақ оғылыр жоғырдарын сайынларырға сорық тұрар. Анна Василева, Никенте Колесов, Саха телевиденията, Бүлі. Ақсанейгі Якутия технопарка түріттемеде 10 сыллағы үбілуін мәлетір. Еті сыллар Тухары технопарка базыда кенген тұпсан ұлыстырғы күтті бар болы. Бергілілі әр резиден Ақсана сүйі көрді. Сыллата бұл сыппара үрдәні әр әкенілер арас инновационы проектор толқындылар. Джон олығын чәпчетер тұпсарар анығы технология жөрелеспі тұсқолыры әлбей тұралар. Білеген Якутия технопарка Сколково регионындағы операторы болар. Оны Россия 10 бастың маңы қабанынақ тәлеттелерін. Ақсаңыр керер. Манны бейтехнологическан лаборатория инженерин кейне IT-паркы бар. Нерінгіріге филиал үлелер, етені тағынан асқоларға технопаркарылы ариялар. Бұйылғы сыл бастықан ғырғар компаниялар 6-10 миллион солкоба инвестицияны ұғойдулар, 334 үлеместетін өскеттілер. Резидентлер келдерер барыстыра 709 миллион солкобайы қоғарда.
технопарк Якутия барбул будын кенеттен беге дионнор маны тюмсерф меселерден барбулага де. Бу тустунан директор дионнор көбөргө мусталар, беге булагана бу технопаркага мустабы. IT тарелтелер дионнор, IT программирование, эти хайсканан велеги дионнор. Олени бурды бир сирге мустар сирбет барбул бута үшугай багай, уже он хыл болы бағылақ. Онна беге кадикты самай бастыгы хылдартан барбыт, онна беге бетеген кадик поддержкалаған бұд, көмелі хамет, тюмсерфмет өлелеги де бұд. Спорт сонда саха спортсмена Айна Байсеева дзюдоға дойду чемпионын титулын көміскәді. Бастықы күгіл көмісметәлін келекі түнші 19 сыллаққа сетеспеді. Манитенге Сайына Петрова Меулахан старт призора болла үрін көміхі ұлла. Онтан Айна Байсеева түрдің ағыз кейліға дері кіргіттарға аң дойду чемпиона Рязанскі областан сылджар Марина Варубиовалын көрісті. Юниордар күрақтыры бұ күндерге Екатеринбурга болу тұрар, барыталты хүсче кыттачы күн көрсір. Турнир келер сезонға Россия сүймердемін қаманы тұғырталығыры болбаққы олимпийскай ойнуларға кытта кыға беріш. Национальный культураны онна спорду сайынры бәрджігістәң нелеген жағалтатын бір соруға. Ол черчетнен нелег 12 бәті кыттылағы ұстолы ойнуларғыр күріқтеге болан асты. Михаил Мордовской кепсир. Бұ сайынғы манчары ойнуларын кәнеттен ғорны елуғығар сақа төріт ойнулары. Жон сәң әрейтен, саңа тұғынылылар дейек қашы. Бүгінгі күректі осыннан оған команда келбек. Бұл үшігі көрдері, олып башы маннық оған команда оңя ашықты бұл. Ендікі дағыларға ұтылылар етігінен бұл бүгінгі күрек қайдары наға үлді күйіліктек. Күттачылар байынастыр әңелақтар, наға шөлдік бары көрі демін сән алуды. Онысын бүгінгі күректі әшілер бары. Наха активнайдар, бәлерін сөлбәлерін күстәргар сүрдәхті күхалылан бәрі күттарлардың бейін ха өрігі. Үш жастақ, сымса қамсыныңылақ. Сыға қалты түйәйінне қойнуларға, еннікі көңге. Кейін төлбәл рәсті бетелері тақсан, көбақ қағайтырынан болдылар. Еткі шүхі сүктелері, маатта, онны кепді командалары үлестінділер. Олыс нәріла, кейдер ал жиыр, жиыр олыр өтчәлбақ болар деген. Негенен түрін кейдер ал жиыр, ұнаттан бұл бары вакцинала, QR код тағызымына кәлін күріқті әлдерін негенен. Біз опасынас бар болан тұрманын күріқті әлдер, күтірлілілері үші өгенен. Негенен түріттен бұл әлбақ кейін тірейірге әті, әлбақ кейін ұлсын әрір, оғылар дағаны, Бірдігістақ нәхелегін төлбәзір еккердаларын ағы. Спартакияда сыл ұстата, спорт, культура, онна массовай тәрәхіндер түхімәқтерінден ұйтылылары көтілілер. Түмік аны сайын білдіғақтақ. Мұхейман Дұскай Мехута, Бірдігістақ, Горнай. Малан бұшастағы сұқалысын ойын түміктөбін келер береге көрсе қадері.